Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Who says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinugrubaran. Sa krisis tangunyan dapat tarabangan, ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos lang na genyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ba? Mabalik nilaray ang ugma sa naga. Dawat pa may takot, kay kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan. Iyaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray at ugman sa naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Marahay na aga mga tugang, liwat niya mong dadarahon sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado Petsa 3, kan bulan na Oktubre 2020. Mga baretang tiniripon, pun Lunes sagud Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government Official Facebook page, ang Nagangunyan News Facebook page asin Naga Smiles TV sa YouTube. Sa ngaran po kan bilog na news team, ini po ang sa indong makakaibanan Kate De Lovieres. Sa detalyas kan mga bareta, ANN News. Headlines. ang Ngunyan. gobyerno lokal kan Naga, pigbuksan na, iba pang katungdan kan nasambit na opisina, aramon yato sa report na ini. Pigbuksan na ang Contact Tracing and Monitoring Center kan gobyerno lokal kan Naga. Ini ang opisinang enkargado sa pagkolekta kan gabus na datos na may kinaaraman sa estado kan COVID-19 sa syudad.
Sarong halipot na seremonya sa Anginibo sa primerong aldaw na operasyon, pigbendisyonan ini. Yaon mismo si Alcalde Nelson Legacion kay base si Alcalde Nene de Asis asinan miyembros kan sangguniang panlungsod. So finally, formal ta na pong binuksan ngunyan sa paagi kan pagbindisyon. Digdi po sa contact tracing and monitoring center. Kung saan iyo po ini si garo magiging main office kan sa tuya pong contact tracing efforts na Nababanga sa tulong grupo ang Contact Tracing and Monitoring Center, ENOT, an Analytics Group. Sindaan mga eksperto asin pig-train sa Ateneo de Manila sa pag-interpret asin analyze nin mga datos gamit ang epidemiological data. Pinamamayuhan ang analytics group ni Wilfredo Prillas Jr. Pandua, ang Isalbar Contact Tracing Operations Center na pigpe-preparar na para sa full operation sa Oktubre 18. Asin pantulo, yaon na digdi ang Central Communication Center o COMCEN kan syudad na iyo ang pigaapudan tuyong igwanin emerhensya. Digdi naman nakapwesto ang COVID-19 call center. An incident commander kan Contact Tracing and Monitoring Center, iyo ang department head kan Public Safety Office na si Rene Gumba. Iyo po, nasugo kita ni Mayor Legacion, ni Mayor Son, na iset up ini yung inaapod ng Naga City COVID-19 Contact Tracing and Monitoring Center. Paano siya naging sentro? Dahil digdita na po tiniripon so iba-ibang mga contact tracing initiatives. Kung matatandaan po kaya nindo, ang DOH igwaning pigpapadalaga ng SESU, ang DILG igwamaning contact tracing initiative, ang satuyang syudad igwaning Isalvar, asin iba-iba pa. Pinagmaray na i-consolidate sa sarong sentro, nganing pag-abot po sa syudad kang Naga, ang datos na nagluluwas, ang datos na ginagamit, saro sa nang pinagahalian. So the coordination and the command of the center will be under the Public Safety Office. 24 oras na maoperar ang Contact Tracing and Monitoring Center. Pig-asigurar ni Gumba na magiging limitado sa nasa authorized employees as in personnel ang pwedeng makalaog sa pasilidad. Initanganing masiguro ang confidentiality kan gabos na datos na naglalaog digdi. Para sa Anagangunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, 15 establishmento ang kandaduhan kan Joint Inspection Team kan Health Emergency Response Task Force or HERT makalihis ang 2 semanang pagrikisa katakod kan pagpautob sa minimum health standards sa mga establishmento. Iba pang detalye sa report ni Don Jimenez. 15 establishmento na ipasarakan security as in Inspection and Monitoring Cluster o Joint Inspection Team kan Health Emergency Response Task Force o HERT sa laog kan 2 semanang pagkondusirin o plansita katakod kan padagos na mahigot na pag-implementar kan minimum health standards sigun sa ley kan gobyerno nasyonal asin lokal. Sigun kay Alex Santos, Cluster Head kan Inspection and Monitoring Team, pigihiling kan sa indang grupo kung naguutob ang mga establishmento asin ang customers sa group drinking ban, social distancing, pagsulot in face mask asin iba pa. Igwang nanutarang magkakapirang mga establishmento ang napuwera sa daipag-utob sa minimum health standards, mayo pang legal na dokumento para sa pag-operar kan sa indang negosyo. Itong mga nagva-violate man, usually, sinda itong mga establishments na talagang they need na pig-observe ang social distancing. So, nakulaw ng risk, lalo na sa mga kakanan sa mga inuman. Igwaning iba na establishments na talagang totally mayo sinda ning mga business permits. So, pinasara sinda. Kan nakaagi pong simana until this week, total of 15 establishments, si pig-orderan po kang City Treasurer's Office na ipasara kasi mayo sinda ning any business permit. Ibig sabihin po, si mga food servers ninda, mayo ni mga health certificates. So, ito nag-agi dumas. Alagad mas dakol man giraray subuot ang mga establishmento na pinapasalamatan ka sa indang grupo huli sa syertong pag-utob sa mga ley. Na igwaning very compliant na mga establishments na kumbaga they deserve all the praise that we can give them because talagang sinda na sinag-inisyatibo na maglaag ng mga clear barriers, na talagang pigi-enforce ninda na pag mayo ng clear barriers dapat may distance talaga. 1 meter from all sides, sigabos na nakakakan. Open air pa ang iba sa inda, so kumbaga mas maray ang ventilation.
And at the same time, talagang pag-check ninda ang temperature. And iba na nga ni, nag-check naman 332 na mga establishmento ang pig-inspect sa laog ka nakaliis na duwang semana. Sa 15 pigpasara, tulo digdi ang bars o inuman. Apara digdi igwang 52 na nasangatanin citation ticket huli sa group drinking, mantang 10 sa pagbalgar kan social distancing. An inspection madagos-dagos pa mantang pigmomonitor ang mga establishmento sa saindang paggamit kan e-Salvar app na makakatabang sa marikas na contact tracing para sa COVID-19. Para sa Anagang Union News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mabalik pa ang Anagang Union News pagkatapos ka nagkapirang pagirumdo. Ang Nagenyo na nagmamakulog sa Naga, nahihiling sa pagkakaigwa ng disiplina. Disiplina ang satuyang giya sa paghaman ka mga polisiya sa laog kang syudad kontra sa anuman na peligro. Asin disiplina man ang satuyang giya sa pag-utob sa mga pulisiyang ini na masalbar sa satong komunidad sa man iba-ibang aspeto. Ang disiplinang ini, mahihiling ta sa satuyang paghaman ng city budget. Kita nagtutubod na ang pondo, ipinagkatiwala kan tao asin dapat gamiton ng tama asin honesto. Disiplina ang pigpautugta sa paghali kan mga illegal na estruktura asin konstruksyon na nakakaulang sa mga tinampo para sa seguridad kang satong mga motorista. Kung panahon kalamidad, disiplina sa pagpreparar asin pagsunod sa direktiba kan mga otoridad ang maglimikay sa doon sa peligro. Asin disiplina sa sadiri ang kaipuhan na para mautob ang mga provisyones sa irarong satuyang scope ordinance. Naigwang katuyuhan na mapangatamanan ang satuyang salud. Sa pagpadalagan ka negosyo, disiplina ang nagtatabang sa to na magsunod sa tamang pagbayad ng buwis asin sa mga proseso na pag-iimplementar ng gobyerno lokal. Sa pagpuon kan pandemyang COVID-19, urog na kinaipuhan asin mas nahilingta ang importansya kan pagkakaigwa nin disiplina. Ang pagutugta sa curfew as in home quarantine protocols, dawa igwan darang dikit na pagtios, nakakatabang na mailikay kita sa kansa na maulakitan ng virus. Sa pagbukas liwat kan sa tong ekonomiya, asin sa pagsabayta sa new normal, ngunya na panahon pa nin COVID-19, urog na kaipuhan ta, disiplina ngo na. Ang terming pagganaw nin kamot. Pagsulot nin face mask kung maluwas nin harong. Pag-iwas sa mga mataong lugar. Pag-obserbar ng social distancing. Magtiner na sa laog ning harong kung mayo maning importanteng lakaw. Asin pagmantener kan kalinigan kan satuyang kapalibutan. Iyon mga disiplina na maligay sa to asin sa satuyang mga pag-iriba sa anuman na peligro kasabay kan new normal. Ang mga pigpapautugta ng mga polisiya sa mga nagpupuruling residente kanaga sarong disiplina na nagtutukdo sa tuya na maging responsable asin mapanimbag na managenyo sa satuyang komunidad. Ang disiplina iyo ang bagong normal. Magtarabangan po kita na ilikay ang satuyang sadiri asin man ang iba, asin ang bilog na syudad ni Naga sa peligro kan COVID-19. Ang kaipuhan ta, disiplina muna. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar.
Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan tapo ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Viordanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Nagbabalik ang ANN News. Onseng negosyo sa Naga iyo ang enot na batch na benepisyaryo asin nakaresibi kan loan checks katakod kan business stimulus program kan gobyerno lokal. Uya ang report. ANN. Maugmang pigresibi kan 11 business owners sa syudad ni Naga ang cheque hali sa gobyerno lokal. Sinda ang first batch na benepisyaryo kan Naga City Business Stimulus Program. Pagkatapos kan flag raising ceremony sa City Hall grounds sa pangingenot ni Alcalde Nelson Legacion kaibaan opisyales lokal, pig-distribuir ini sa inda. Ngunya na pagkaaga, nag-distribute po kita ng cheque supposedly sa 11 first batch kan beneficiaryo sa iraron po kan sa tuyang business stimulus program. Sinda ang enot na mga small and medium enterprises sa Naga na nakapagkumple asin nakapasar sa rekisitos na pigahagad kan business stimulus program kan gobyerno lokal. Dai parareho ang kantidad na naresibikan kada negosyante. Nagdidepende kaya ini sa kapasidad kan sarong negosyo. Nagbabari po si amount na itinauta. Igwan 25,000, may 50,000, 75,000, igwa pong 100,000 pesos. Mayong interest ang utang na ini kan mga negosyante sa syudad. Katuyuhan sa nakaini na matabangan sinda na makahawa sa pagkakalugi kan negosyo huli sa epekto kan COVID-19 pandemic. And hopefully, makatabang po kita, tanganing makarecover po sinda, asin kung mapupwede, maging mas mayaman. Kapag nakarecover po sinda, asin nagrahay po an sa indang negosyo, dakula man po ang karahayan na dadarahon po kayan sa satuyang syudad. Pigpoproseso ng ngunyan kan Metro Peso ang panduang batch nin mga negosyante na benepisyaryo kan stimulus program. Apwera sa zero interest loan, nag-ooprisir man nin marketing asin technical assistance para urog makatabang sa liwat na pagbangon kan mga negosyo. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, 50 million peso grant hala sa Department of Agriculture posibleng makuakan syudad ni Naga para sa expansion asin rehabilitation kan Naga City Abattoir. Iba pang detalles sa report na ini. Maugmang pig-anunsyo kan National Meat Inspection Service o NMIS Regional Office 5 na napabale ang syudad ni Naga sa shortlist kan Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project o PRDP na pwedeng magresibi nin 50 million peso grant para sa expansion kan Naga City Abattoir, tanganing makonsiderar ini bilang district slaughterhouse sa Camarines Sur. Pigpresentar ini kan NMIS Bicol sa ginibong Regional Project Advisory Board meeting kan PRDP, kan DA da ipasana na haloy. Mga si Mayor kung gusto mag-avail. And the following day, letter of intent to lose. So binalidate na namin pagkatapos. Once kasing nag-letter ang Mayor kay Red Tornilla ng DA,
So, ipo-forward yan. Pag na-receive, ipo-forward sa PRDP people. Hali ang funding na ini kan PRDP sa pig-utang kan gobyerno nasyonal sa World Bank. Pag naibabaan pondo sa local government units, pigaapod na ining grant. Sa proyektong ini kan NMIS, 80% ang makukuang grant, 10% ka ini equity kan gobyerno lokal, asin dagdag na 10% hali sa Department of Agriculture. Sa ginibong RPAB, presente ang mga regional director kan DPWH, DILG, DAR, DENR, asin DTI. Digdipig depensa kan NMIS sa grupo, ang importansya kan proyekto sa kada gobyerno lokal na kaipuhan nin slaughterhouse. Sa halipot na panahon na naitao kan PRDP na komple kan gobyerno lokal kan Naga ang pigahagad na mga rekisitos kan RPAB, arog kan letter of intent, resolution authorizing the mayor to enter into contract, project brief, certificate of land ownership as in executive order creating the technical working group. Lina, after na ma-depend namin yung work, nasa 34 LGUs, including cities. May construction, ito ang detail, may construction, may rehabilitation, may improvement, and may mga attachment ng ibang feature para like sa abattoir ng Naga. Oras na maaprubahan ang aplikasyon kan Naga para sa expansion asin rehabilitation kan Naga City Abattoir, magiging AAA category na ini, asin maaapod ng district slaughterhouse na pwedeng magsilbi pati sa mga kataid-banwaan. Kung gabus matauanin fondo ang 34 LGU sa Bicol, sabi ni Templo Nuevo, marirealisar na ang kamawotan kan NMIS Bicol na mapaurog ang meat safety standard sa bilog na rehiyon. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yan na po ang katiripunan kan mga bareta sa ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government Official Facebook page, ang Naga Ngunyan News Facebook page asin Naga Smiles TV sa YouTube. Ako po si Kate Dolovieres, saan sa indong nakaibanan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Viordanga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan.
kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasaligan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana! Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita katakano, kita piling andam. Nagenyo na balang. Ang Nagenyo na nagmamakulog sa naga, nahihiling sa pagkakaigwa nin disiplina. Disiplina ang satuyang diya sa paghaman ka mga polisiya sa laog kang syudad kontra sa anuman na peligro.
Asin disiplina man ang satuyang giya sa pag-utob sa mga pulisiyang ini na masalbar sa satong komunidad sa man iba-ibang aspeto. Ang disiplinang ini, mahihiling ta sa satuyang paghaman ng city budget. Kita nagtutubod na ang pondo, ipinagkatiwala kan tao asin dapat gamiton in tama asin honesto. Disiplina ang pigpautubta sa paghali kan mga illegal na struktura asin konstruksyon na nakakaulang sa mga tinampo para sa seguridad kang satong mga motorista. Kung panahon ng kalamidad, disiplina sa pagpreparar asin pagsunod sa direktiba kan mga autoridad ang naglilikay sa to sa peligro. Asin disiplina sa sadiri ang kaipuhan na para mautob ang mga provisyones sa ilalong kasatuyang SCOP Ordinance. Naigwang katuyuhan na mapangatamanan ang satuyang salud. Sa pagpadalagan ka negosyo, disiplina ang nagtatabang sa to na magsunod sa tamang pagbayad ng buwis asin sa mga proseso na pag-iimplementar ng gobyerno lokal. Sa pagpuon kan pandemyang COVID-19, urog na kinaipuhan asin mas nahilingta ang importansya kan pagkakaigwa nin disiplina. Ang pagutubta sa curfew asin home quarantine protocols, dawa igwa nin darang dikit na pagtios, nakakatabang na mailikay kita sa tsansa na maulakitan nin virus. Sa pagbukas liwat kan sa tong ekonomiya, asin sa pagsabayta sa new normal, ngunya na panahon pa nin COVID-19, urog na kaipuhan ta. Disiplina ngo na. Anperming pagganaw nin kamot. Pagsulot ng face mask kung maluwas ng harong. Pag-iwas sa mga mataong lugar. Pag-obserbar ng social distancing. Magtiner na sa laog ning harong kung mayo maning importanteng lakaw. Asin pagmantener kan kalinigan kan satuyang kapalibutan. Iyoan mga disiplina na malikay sa to asin sa satuyang mga pag-iriba sa anuman na peligro kasabay kan new normal. Ang mga pigpapautugta ng mga pulisiya sa mga nagpupuruling residente kanaga sa rong disiplina na nagtutukdo sa tuya na maging responsable asin mapanimbag na managenyo sa satuyang komunidad. Ang disiplina, iyo ang bagong normal. Magtarabangan po kita na ilikay ang satuyang sadiri, asin man ang iba, asin ang bilog na syudad ni Naga sa peligro kan COVID-19. Ang kaipuhan ta, disiplina muna. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabus lang na genyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik kularay ang ugma sa naga dawa pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panindugan nagin ka basta kita katatanyo kita piling andam nagenyo laban lang Sa namamatay at ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman,
igwa kamong masasarigan, igwa sa indong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, babalik ni Aray at Nagman sa Naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang, nalalauma, nasasarigan, nangangataman. Kita pirming andam, nagenyo laban lang. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenyo ka, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Ang nagenyo na nagmamakulog sa naga, nahihiling sa pagkakaigwa nin disiplina. Disiplina ang satuyang diya sa paghaman ka mga polisiya sa laog kang syudad kontra sa anuman na peligro. Asin disiplina man ang satuyang giya sa pag-utob sa mga pulisiyang ini na masalbar sa satong komunidad sa man iba-ibang aspeto. Ang disiplinang ini, mahihiling ta sa satuyang paghaman ng city budget. Kita nagtutubod na ang pondo ipinagkatiwala kan tao asin dapat gamiton in tama asin honesto. Disiplina ang pigpautubta sa paghali kan mga illegal na struktura asin konstruksyon na nakakaulang sa mga tinampo para sa seguridad kang satong mga motorista. Kung panahon ng kalamidad, disiplina sa pagpreparar asin pagsunod sa direktiba kan mga autoridad ang nagdilikay sa to sa peligro. Asin disiplina sa sadiri ang kaipuhan na para mautob ang mga provisyones sa ilalong kansatuyang Smoke Free Ordinance. Naigwang katuyuhan na mapangatamanan ang satuyang salud. Sa pagpadalagan ka negosyo, disiplina ang nagtatabang sa to na magsunod sa tamang pagbayad ng buwis asin sa mga proseso na pag-iimplementar ng gobyerno lokal. Sa pagpuon kan pandemyang COVID-19, urog na kinaipuhan asin mas nahilingta ang importansya kan pagkakaigwa nin disiplina. Ang pagutubta sa curfew asin home quarantine protocols, dawa igwa nin darang dikit na pagtios, nakakatabang na mailikay kita sa tsansa na maulakitan in virus.
Sa pagbukas liwat kan sa tong ekonomiya, asin sa pagsabay ta sa new normal, ngunya na panahon pa nin COVID-19, urog na kaipuhan ta. Disiplina ngo na. Anperming pagganaw nin kamot. Pagsulot nin face mask kung maluwas ning harong. Pag-iwas sa mga mataong lugar. Pag-obserbar ni social distancing. Magtiner na sa laog ning harong kung mayo maning importanteng lakaw. Asin pagmantener kan kalinigan kan sa tuyang kapalibutan. Iyo ang mga disiplina na maligay sa to asin sa satuyang mga pag-iriba sa anuman na peligro kasabay kan new normal. Ang mga pigpapautugtan ng mga pulisiya sa mga nagpupuruling residente kanaga sa rong disiplina na nagtutukdo sa tuya na maging responsable asin mapanimbag na managenyo sa satuyang komunidad. Ang disiplina, iyo ang bagong normal. Magtarabangan po kita na ilikay ang satuyang sadiri, asin man ang iba, asin ang bilog na syudad ni Naga sa peligro kan COVID-19. Ang kaipuhan ta, disiplina ngo na. San Ramon, Urulay, Banwaan. Marahay na agaliwat mga tugang, makakaibanan nindo kami ngunyan sa programang Urulay Banwaan. Yaon ngunyan ang satuyan tagapagtaram ka na Sepio kang City Hall, tanganing magtao ni mga bagong impormasyon patungkol digdi sa mga bagong panundon. Ano po? Kate, marina pagkaaga. Siri man po sa mga parantabay niya to na nakaantabay sa tuyang live streaming sa Naga City Government, sa Naga Ngunyan News. Siri man sa Naga City Gov YouTube account. Asin sa nakaantabay po sa tuya sa mga radyong, mga partner radio stations niya to digdi sa programang Urulay Banwaan. Mga tugang, Kate, muyata lang pong i-hiras sa tuya pong mga namamanwaan ang mga bago pong panundon kan Health Emergency Response Task Force na ipinalawas katukod po kan pagbiyahe. Pasiring sa laog ng Naga, asin po si mabiyahe man hali sa syudad ng Naga, pasiring po sa ibang parte kan Pilipinas o sa ibang parte kan Kabikulan. Inutanta po muna itong manungod sa bagong panundon o ito pong entry protocol kung mapasiring po sa laog ng syudad ng Naga. Kung magigiramduman ta mga tugang, igwan na po kitang entry protocol na nakalatag, alagad ini po pig amend kana HERTF. May mga nabawas sa mga rekisitos, alagad igwa man nadugang duman sa mga listahan. Inutanta po muna, ano po ang panundon kato mga mapasiring sa Naga, alagad hali ka po sa luwas kan rehiyon Bicolandia. Okay, halimbawa hali kang Manila, hali kang Region 4 or OFW ka. Malaog digdi sa Naga. Mapasiring ka sa Naga. Ano po ang mga kaipuhan na requirements na kaipuhan ta pong utubon? Primero, kung kamo po mga locally stranded individuals, kung kamo man po mga igwang short-term travel sa Naga, halimbawa po mga taga Manila kamo, you're from Manila or you have friends from Manila, nagkaplano po kamong magpasiring sa Naga para po magbisita, magkaigwan ng essential travel, pasiring po sa Naga, pwedeng mabisita ta igwa po kamong partidaryong tibaad nagtalikod sa Kinaban, kay po man nindo madigdihan, kay po man po nindo magbisita sa sarong kapamilya na posibleng na iyaon sa ospital, kay po nindo po magpasiring sa Naga. For iyan po ito mga short-term travel na inaapod. Ang kaipuhan mga tugang, kaibahan po digi si APOR, ito mga authorized persons outside residence, mga workers na pasiring sa Naga, hali sa luwas kan Kabikulan. Ang kaipuhan po, primero, Travel Authority, kaibahan po sa indong health certificate na itinao kan sa indo pong local government unit kung saan po kamo nag-i-star sa ngunyan. Kung saan sindahali. Sa sindahali. So halimbawa, kamo po nag-i-star ngunyan sa Quezon City, nagkaplano po kamo sa na magpuli sa Naga, So ang kaipuhan po nindo, Travel Authority, as in
hali duman sa COVID Shield kang Quezon City, kay po ang po nindo ng health certificate, hali duman sa City Health Officer kang Quezon City. Yan. Siring man po, kay po anong po nindo mag-comply duman sa inahagad kang syudad ning Naga na letter of acceptance. Okay? Si letter of acceptance po, itinatao po ini kang gobyerno lokal kang Naga. Ang pag-apply po ka ini mga tugang through online. Online po ini. Igwa pong nakapaskil mo niyan sa Naga City Government page. Asin po, atyan po sa page po ni Mayor Nelson Ligacion. Yan po duman ang link kung paano po kamo o sa inyo mo makaka-apply kung letter of acceptance. Ini po para duman sa mga hali sa ito mga locally stranded individuals, mga APOR, asin mga may short-term travel. Kay po naman po nindo magdala ning valid identification card. Ini po ang ipapahiling nindo duman sa border control. Siring man po itong e-Salbar QR code ID. So obligado na po si kabus na mga mapasiring sa Naga. Naigo po dapat ning QR code, itong QR code ID, itong e-Salbar QR code ID. Kung kamo man po mga OFW, okay, OFW, returning OFW po kamo. Ngunyan tabi, Kate, hinali na kan HERTF itong requirement na letter of acceptance for OFWs. For OFW, okay. ayun. Dahil, ang OFWs po kaya, mga tugang, segundo man sa prosesong ginigibo kan Overseas Workers Welfare Administration or OWA, sinda po kaya, antes pa ulion, iyan po, RT-PCR test na po sinda. Okay? So, as soon as they reach Naga, naka-RT-PCR na po yan. Panduwa, hinahatod po iyan kang OWA bus, pasiring po sa manlain-lain na mga lugar sa Pilipinas. So, impractical kung i-require ka sinda ng letter of acceptance. So, sinda po, may ng letter of acceptance na kaipuhan. Kaya ang kaipuhan na lang po ninda, RT-PCR result na dapat negative. Ikaduwa, dapat po sinda either igwang OWA endorsement or igwa po ning Certificate of Quarantine. Hali po sa Bureau of Quarantine kan Department of Health. So, iyo po yan ang duwang kaipuhan, cardinal documents yan, main document yan. Asin kayo po anong po, ning dumang giraray, ning valid ID, asin po itong e-Salbar QR code ID. Okay. So, kumbaga po, pag malaw ka sa Naga, regardless kung saan ka man po hali, kaipuhan ang QR code. Kaipuhan ang QR code ID. Okay? Bago kita, Alan, magpadagos duman, klaruhon ta pirang aldaw pag sinabing short term? Pag sinabing short term, tabi, Kate, day ka dapat malampas sa Naga ng 14 days na biyahe. Kasi yun, kung malampas ka digdiyo kung maabot kang 15 days, bako na siyang short term travel. So, pero, kumbaga, sabi nga ni Kayan, whether it's short term or long term, pag malaog ka sa Naga, kung hali ka sa bawa ka man balikan, bawa ka man vice versa traveler, tapos naglampas ka ning 12 hours sa Naga, basically, ang requirement sa imo, the same, itong QR code, itong valid ID, travel authority, as in medical certificate. Okay. So, kumbaga, actually, daí naman relevant kung short term or long term. Same requirement. Same requirement. Biglag lang kayo si short term travel kasi igwang mga natuod na duman sa term na ginamit in the previous issuances. So, ibiglag mang giraray. But kung mapasiring ka sa Naga, the same man giraray. It could be 1 day, 14 days, 20 days. Ang requirement po the same. Sa rupa, klaruhon nga to itong mga OFW, okay lang na daisinda magkuaning acceptance letter from the City Government of Naga. Pero itong may mga naghahapot din kaya about duman sa mga haling ibang nasyon, pero bawo sindang OFW. The same tabi, Kate. Kasi igwang inaapod na overseas Filipinos, pwedeng nagbakasyon lang sinda, Sa tuya po kaya, sa Pilipinas mga tugang, ang practice na once hali sa ibang nasyon, pag abot pa lang po sa airport, itetest na
No? Pag OFW, ang mga ngasiwa sa inda si OWA ang nagkatabang sa inda. Pag abot po sa overseas Filipinos, ang Bureau of Quarantine. Kaya kung kuyan, i-quarantine sinda somewhere in Metro Manila. So dahil sinda makakapulit direkta sa Naga. So iyan po ang kaya pigi-require sinda ng RT-PCR negative result. Yan. Ang hapot ka ni Kate, paano man ngaya si mga vice versa travelers? Ayun. Ito ni Kate halimbawa, taga-Naga ako, pero nagpa-Manila ako. Mga 2 days sa Manila. 2 days ngayon. lang ako sa Manila, 5 days ako sa Manila. Pagbalik ko ngayon sa Naga, ano ang kaipuhan ko? Kaipuhan ko ba ngayon ng letter of acceptance giraray? Yan. Yan po ang pirming hapot. Kaipuhan ko pa po ng letter of acceptance. Depende ini mga tugang sa sitwasyon. Arog po kay ini kung kamo po balikan sa naman, halimbawa, tinawanan niya kamo ng travel authority kang syudad. Okay? Nagpasiring ka ngunyan sa Metro Manila o nagpasiring ka sa Region 4A o nagpasibu ka. In other words, nagluwas ka sa Region 5, nagluwas ka sa Bicol. Okay? Kung nagluwas ka po sa Bicol, pagbalik mo po sa Naga, kung ang biyahe mo po dai masobra sa 5 aldaw. Dai ka masobrang 5 aldaw. Okay, ang kaipuhan mo lang po mga tugang pagbalik, inilang. Sa imong travel authority, okay, check on po nindo si travel authority ng tinao sa Indo, nahali sa Naga City COVID Shield. Kung noarin po dapat supposed magbalik, dapat po makauli ka sa periodong iyan. Pag dai ka po nakabalik sa periodong itinao sa imo, sa balikan na biyahe, ma-apply po sa imo ang Article 1, Section 1, Number 1. Si pareho po duman sa locally stranded individuals, ma-apply sa imo. Kaya i-require ka ngunyan ng letter of acceptance. Okay. Pero kung balikan sa naman na biyahero, pero nagbalik ka, duman sa period na itinao sa imo, okay? Itinao po yan within the period, si travel authority mo lang pong hali sa Naga, ang ipapahiling mo, na patutuong ikabalikan lang. Okay? So, yan po ang requisitos na ipapahiling sa border control. Kaipuhan mo din po ng valid ID. And of course, kaipuhan mo mangyari katong sa imong QR code ID. Na most probably, igwa ka na kayan. Dahil duman sa bago ta, Kate, na panundon man sa pag-issue ng travel authority, natutukaron ta later, bawa ka man po makakakua ng travel authority sa Naga, i-require ka naman mga tugang ng QR code ID. Okay. So, ang hapot ka ni Kate, yaon na si requirements mo. Paano kang ngunyan mabalik sa Naga? Okay, paano na? So, daradara mo po mga tugang si mga requisitos mo, daradara mo po si mga dokumento mo, daradara mo sa mga requirements. Iyan po ang ipapahiling mo sa border control. Okay, kung sa Milaor, kung dyan po sa may pili, yan ang papahiling mo. Yung mga requisitos na iyan. Pero po, paghali ka sa ibang rehiyon, luwas ka sa Bicol region, gusto sabihin, igwa ka ng inter-regional travel. Okay? Pagbalik mo po sa Naga, diretso ka po giraray sa Jesse M. Robredo Coliseum. Okay. Doon po sa Coliseum, po ibubuk, ililista na nagbalik ka na. As in, po ira-rapid test mang giraray. Dakol po nagkasabi, anong itakaypuan pang yung i-rapid test? Ang rapid test po, sa totoo lang, dahil naman inipig-require ni DOH. So, totoo. Okay? Dahil na siya requirement ni DOH. Pero po, nakakatabang ining tool to assess. Kung sabi nga ni Kayan, dahil grabe ang kakulangan sa RT-PCR testing. In fact, ang limitasyon sa Naga sa RT-PCR test daily sa Legazpi, 50 sa Nakate. 50 lang po kita. Gusto sabihin, maski ka may close contacts kitang makuha ng 100, ang ipoproseso sa tuya. 50 lang. 50 lang. Oo. Dahil pa po dyan kabali, itong, kumbaga, sa 100, alam mo, Naga, ngunyan ngayong naka 100 kita. Ang BMC ngayon, ang iba ngayon mga private hospital, igaman nga sa pig testing 10, 20, 30, 150 na. Ang ititas lang kayo mga tugang for the day, 50. 50 lang. Kaya po baga may delay sa pagpaluwas ng resulta ng RT-PCR test. Pang 5 aldaw ko na po ngayon, pangaya ko nagluluwas ngayon sa test. Kasi po nga because of the limit na pig-set kang Department of Health. Okay? 50 lang po ang nakalimit sa Naga. So, dapat po maintindihan ta itong sitwasyon na iyan. Kaya nga po baga ang Naga, pigihinguha na magkaigwa naman kita ng modular RT-PCR laboratory. So, iyan po ang pigihinguha ngunyan kang syudad. But, for the meantime,
para po igwalang kitang kumbaga mapili po kita, igwa o mayo kita ning kumbaga somehow bako nga ni siyang diagnostic test but to assess kasi posibleng mag-positive siya sa IgM. Igwa na kita mga tugang for a lot of times. Ito po nagpo-positibo sa tuya sa IgM, nagpo-positibo man sa COVID. Kaya tulos, pagkaabot pa lang, dyan sa may JCM Robredo Coliseum, nasisegregate na or na-i-extract na, naka-quarantine na, dahil na nakakapuli pa. So, totoo po, dahil perfect itong rapid test. Dahil siya perfect. Totoo yan. But, mas maray na pong igwa kitang nadadakop na 70% na naka-quarantine tatulos. Kaysa kang mayo. Ano, papapuli unta, nimbasang, sasabihin unta mag-quarantine. Mas maray na po itong dahil na siya makapuli, dahil niya na madami ang sa iyang pamilya. Mayo ng contact. Diretso na siya duman sa quarantine facility kang syudad. So, iyon man po niya mo yatang ipaintindi. Mas maray ng igwa kaysa sa mayo kitang sabi nga kayong pang initial clinical assessment. Ano? So, halimbawa baga mga tugang, nagpuli ka na, pig-rapid test ka, paano kung negative? Kung negative ka, pwede ka na papiliun, Kate, na pwedeng, ang rapid testing mga tugang, bako man yan para lang, just to check itong clinical assessment kung baga ano. Iyan kaya ang initially gagamitin kang syudad to determine kung saan ka pwedeng i-quarantine. Ano? Although required na mga tugang ang quarantine, whether you're negative, you're positive, and whether short-term or long-term. Short-term, long-term, ika-quarantine po talaga ka muning 14 days na. Requirement na po siya. 14 days quarantine. Dakol kaya nagre-reklamo. Naintindihan ta po si reklamo, kaya lang po, for the greater good, pwede kayang saro ka lang, pero ka-infect kang 5, paano na? Si 5 naka-infect man yung 5, di, may problema. Mas nagdadakol. Ngunyan tabi, Kate, pababa ang trend kang naga. Ano? Sana. Pababa ang trend kang naga. Ngunyan, si dating pa 15-15, 20, ngunyan naglilima, nagduduwa. Minsan nga ni po, saro na lang. Ano nakikita ang mga kaso. And ini po ang paghihinguha kang syudad na talagang may mga naghahapon. Mahali tayo itong numbers. Ano? Kung required man lang daan na whether short-term or long-term i-quarantine, ano ta kaipuan pa dang i-rapid? Iyon ang nga yan. Kasi po, iyan ang kumbaga may pang initial kitang determination kung saan ika-quarantine. Pag mayo kaya Kate kitang pre-assessment, ano no? Paano kung ito palan COVID positive na? Pinapuli tango niyan sa harong. Totoo baka nag-quarantine si bilog na pamilya. Totoo baka nag-quarantine si bilog na pamilya. Nag-home quarantine. Striktong nag-home quarantine si pamilya. Yan si assumption ideal. Paano tabi, Kate, kung siya palang COVID positive, ngunya, nahawaan niya pa sa iyang kapamilya. Totoo, naka-quarantine si bilog na pamilya, pero kudta na, naisuhay ta na kudta na siya. Dahil naman kuta siya, nakadanyar sa kapamilya niya. Diba? Tapos, alimbawa, nag-IgM positive ka, diretso kang unyan sa quarantine facility kang syudad. Di sa imong pamilya, salbado man. Ano, linikay taman si pamilya mo, di ba? So yan ang rationale kay punta no igwang initial rapid test. Okay? Pero ngunyang Kate, mayo na ning repeat rapid, na one rapid test na lang kita sa baagong panundon. Okay. So, pag nag-negative ka sa IgM, negative ka sa IgG, pwede ka magpili ning home quarantine, pwede ka mag-hotel quarantine, pwede ka mag-city controlled quarantine facility. Pero ang hapot mo niyang Kate, halimbawa, ang hapot mo niyan arog ka ini, pwede ba gabos mag-home quarantine? Ang simbag po, dai. Kasi po, hihilingon mo na kang syudad, convert, urong na convert. Kung igwa ka muning kapamilyang immunocompromised, senior citizen, may comorbidity. Hihilingon man kung igwa kang suway na kwarto, suway na CR, suway na pwedeng kakanan. Pag mayo ka po kayan, gusto sabihin, pag may kang suway na turugan, may kang suway na CR na pwedeng dumanan, matauhon pa ang sa indong yaong ka pa sa highly dense population community, day ka po tutugutan kang syudad.
pirmi pong ang sa imong quarantine facility, either ma-hotel ka o ma-city controlled facility ka. Okay? Pag home quarantine man mga tugang, pag ika po nag-qualify sa home quarantine, ang bilog pong harong, araw kong ginikipot na nangon yan, ang bilog pong harong, i-declared na yan na lockdown. Ano? Critical zone na yan mga tugang. Gusto sabihin po, ika na nagpuli, si kapamilya mong inulian, dahil po dapat yan magluwas laog sa harong. Gusto sabihin po, pag uli mo dyan, iyon na yan. 14 days na po kamo dyan na iribanan. Kaya po nga ni ina-advise me na kung may kapamilya po kamong mapuli, si pupulian pong harong na maako, let's say nag-qualify for home quarantine, bago po man magpuli, magsaod na for 14 days. Oo. Dahil po, ika-quarantine ka po ng 14 dias. Okay? Si bilog na pamilya. Kung ang hotel man po ang pinili katong nagpuli, well and good. Pero po, sa hotel, siya man po ang mabayad kayang gabos. 14 Cargo days niya, naman ang yan, gastos. tabi Kate. 14 days naman yan. Kung city control facility man ang piliun niya, ang ma-monitor sa iya syudad, okay? Ang kakanon kita ang ma-provide. Pero basic lang tabi yan, Kate. Itong klaron ta ang itatao kan syudad basic lang. Basic na kakanon lang. Ano po, dahil kita mag-expect na tandaan ta po mga May tugang pasnak. si main meals lang. Main meals lang. Grabe na Kate ang gastos kang syudad. In fact, paubos na ang pondo ta digdi. No? We're spending 1 million a month for food alone kan mga naka-quarantine. Ngunya nagkaparalang ka pa. Fluctuating kaya baga ang numero, plus si mga close contact na piga-quarantine. Kaya po din i-quarantine itong mga i-quarantine. So, maggastos yan. So, iyan po So, 14 days quarantine. After po kang 14 days quarantine, siya? Tatawanan na siya ng certificate of quarantine, completion of quarantine. So, pwede nang bukas ang giraray. So, harong. Or pwede nang papulion kung sa city control facility. Okay. Iyan kung hali sa ibang rehiyon. Alagad, kung ikaman lang hali man lang mga tugang sa within Bicol region. Dahil mo po kay puhan magdaran ning travel, dahil mo kay puhan ning letter of acceptance. Travel authority hali po sa pinaghalian mong lugar, tapos medical certificate, ID, plus isalbar QR code. Okay. So, yun lang po yan. Kung yaon ka man sa Camarines Sur, yaon ka lang sa Camarines Sur, di ka nag-i-star, ang kaipuan mo lang po, valid ID, as in, isalbar QR code, pagpapasiring ka sa Naga. Iyo lang po yan ang sa indong kaipuhan darahon. Naman iba. Then, no quarantine needed. Si mga taga Bicol, si mga Dakamso, dahil man po kaipuan mag-quarantine ng 14 days. Pero, pag naggibo ka kan sa imong obligasyon o nagibo ka sa imong trabaho, nagpasiring ka sa mga opisina, of course, you need to follow strictly the minimum health standards. So, physical distancing, paghugas ng kamot, pagsulot ng face mask, pagsulot ng face shield, kada malaog ka sa mga establishments, magamit ka ng isalbar, so iyo po yan ang kaipuan mong gibo. So, iyo man lang po yan basically po, ang nabago sa satuya pong bagong panundon sa guidelines, required ang isalbar QR code. Okay, in summary po, lalong-lalo na dahil sa petsa 18, mapuuna kita kitang full implementation. Kate, isingit ko lang, manamod sa isalbar, ang isalbar po, siging harapot, gabos po nga ba, maski ba kung taga-Naga, kayo po ang isalbar QR code? Ang simbag po iyo. Gabos po bang tawo, regardless of age, kayo po ang isalbar ID, iyo po. Maski pa po yan 1 year old, 8 months old. Kung anong po, gibuhan ng QR code ID kan mga magurang. Tano po, halimbawa, mapa-check up si Aki, malaog sa clinic, malaog sa ospital, di hanapan ng QR code ID. Di ba makalaog si Aki? Di ba? So, kaipuhan niya po ito for contact tracing purposes. Okay? So, iyon po si kaipuhan, yan sinaidagdag sa panundon. Number 2, hinali si letter of acceptance requirement kang sa OFW. So, ito lang nawara. No? So, ito si main na feature katong sa entry. Tapos, hinali na itong repeat rapid. Manang repeat rapid. 14 days requirement na po talaga ang quarantine. So, mag-negative, mag-positive, pa nagpuli ka,
14 days quarantine. Ini na. medyo halawig na urulay pa ini na itong patungkol sa taano diin na irarapid ulit. Pero halipot na explanation. Dahil na siya irarapid kit dahil nga ni mag-negative mag-positive 14 days mang giraray ang ititinder mo. So no need to rapid. No need to rapid. Itong pag-rapid takit na initial rapid test, si pag-determine lang ito kung papauliong ka sa harong iyo o dai. Para day ka naman maka-infect. So halimbawa, kung negative ka sa rapid, negative ka sa IgG, negative ka sa IgM, qualified ka sa home quarantine, makauli ka. Pero paano kung halimbawa, qualified ka totoo sa home quarantine, pero ngunya nag-positive ka sa IgM? Paano kung COVID positive ito? Di sibilog mong pamilya pala nadanyaran pa. Hirakman, di ba? Hirakman. So, iyan po ang rason. Briefly, Kate, taaram ko, kulang na kitang maray sa oras, briefly, sa tugang tapo dyan sa DWKM, in brief lang po. Ito po bagang kuyanta, paano kung mahali ka man sa Naga? Travel authority na indicate, Ang nabago naman mga tugang, inilang, ang nadugang doon mga tugang araw kani, kung ika po may short-term travel, okay, short-term travel, inter-regional travel, gusto mong sabihin, ang inter-regional travel na short-term, vice versa travel. Dahil ka dapat po daan na maglampas ng 5 days. 5 days na 5 days. Pag inter-regional travel, nagpasiring kang Cebu, dapat within 5 days makabalik ka sa Naga. Okay, makabalik ka sa Naga. I-stop na po yan duman. Dahil na po pwede ang 7 days or 8 days, pag vice versa travel. Otherwise, ma-apply na nga ni itong locally stranded individual rule. Requirements. Okay. Taini kaya mga tugang, immediately after katong time mo, alam mo, nagpaaram ka ngayon sa syudad, 5 days ka po ngayong mabaya sa Metro Manila. On the 5th day, magbalik ka po o dae ka magbalik sa Naga, ito pong isalbar mo, itatag ka na as under quarantine. Itatag ka na po as under quarantine. So, ibig sabihin, bago ka pa maghali sa Naga, naka-note na duman. Naka-note na sa imong isalbar na ika po, on this day, you will be quarantined. So, pag uli mo po sa Naga, diretso ka po dapat sa saindong harong. Dahil ka po makakalaog na sa iba-ibang mga establishmento dahil po itatag ka na as under quarantine. Kasi once na naglaog siya sa sarong establishment, may hiling man may duman hiling, sa QR kasi code maluwas na duman. Under quarantine. Oo. So, i-report ka na po ngunyan sa QRT o i-report ka na po sa HERT-F na igwang under quarantine na nagpipirit maglaog or nag-attempt na maglaog. Okay? So, iyo po yan. And na-monitor ta po itong nag-a-attempt na maglaog, Kate. Duman sa isalbar. So, ito po si kaipuhan maintindihan na ang pagbiyahe po, kung daiman talaga kaipuhan, as much as possible, kung daiman lang po kaipuhan magbiyahe, kumbaga, pwede man lang gibuon ang meeting through Zoom o through online, do it. Kung kaipuhan man lang, kung talagang daimang kaipuhan, kasi po, itatag na po kamo si mabiyarahing haling Naga, paluwas sa Kabikulan, pagbalik po nindo kayan, on the day na supposedly na dapat nakabalik ka, under quarantine ka po. So, iyan po itong kuyang isalbar. Pwedeng di ka mag-quarantine, pero di ka man makakaralaog na sa mga... di ka makakalusot. Dahil po, itatag ka na duman. Yan. How about kung talagang nagpirit siyang maglusot? Halimbawa, nag-uli sa Naga, dahil nagpasiring sa JMR para magpa-check. May hiling man tabi, Kate, na dahil once magpuuna kita sa 18, gabos po na mga QR codes, monitored na talaga. I-iris ka nun. So, maski sa ka po mag-try na maglaog, naka-centralize po si QR coding. So, may hiling man giraray. Kasi po, imposible na sa sarong aldaw, maski po malaog ka sa restaurant, hanapan ka ng QR code comes October 18. So, di ka talaga makakalaog. Siguro i-wrap up ta na lang, boss, mensahe na lang sa satuyang mga taga nagdadalan. Po, sa mga nagdadalan po, nagdadangog sa tuya pong live streaming sa radyo, gabos pong paagi, ginigibo kang HERT-F para padagos magbaba ang sa tuya pong kaso ng COVID sa Naga. Ngunyan po nahihiling ta na nagrarahay ang sa tuya pong positivity rate. Pababa siya, Kate. Ngunyan? Ang sa tuya pong case doubling time, nagdadakula.
Si Huri po garo nasa 21.2 days na ang case doubling time kang syudad. Gusto po yun, sa loob pa ng 20 dias bago ta madudubli itong kaso tangunyan. So, mas dakula ang case doubling time, mas maray para sa tuya, ang CDT. So, pinipilit po kang syudad na maging science-based ang approach, ngunyan, ang katunayan, igwa po kitang mga policies na ini-implement na based on analytics, igwa pong suway na analytics group. Aro po kang sinabi ni Kate sa Basayang Barreta, duman sa Contact Tracing Center, may suway na po kitang analytics group, pigihiling paano ang hiro sa in mas dakul ang kaso ngunyan. We have an analytics group looking at that data para po mas focus ang hiro kang syudad, and to avoid unnecessary expenditures. Okay? Mas igot po kita dahil po posible sa ngunyan pababa. So mas grabe nga ni ang esperso na dapat tapababa kita. No, dapat data po butasan kasi dapat makanood na kita katong mga inot, no. Kang inot may 3 months kitang hiatus ngunyan. Halos si pitutang kaso pira na kita ngunyan 300 plus na kita, pa 400 na nga ni garo kita, di ba? So kay po anta pong mas maging istrikto pa sa satuya pong mga panundon para po malikayan ta ang COVID. Mas makakabalik po kita to normalcy kung talagang ma-assure ta ang syudad is COVID-free. So iyo man lang po yan mga tugang, autoan po lugod na nakahiras kami ning mga bagong impormasyon sa Indo, nakahiras kami ning mga bagong kaaraman para po magamit po nindo sa Indo pong trabaho, pasiring sa Naga, giyo po kan sa Indo mga daily routine sa laog ang syudad ning Naga. Diyos mabalos po, Allen Riondanga, ang tagapagtaram kan gobyerno lokal kan Naga asin ang pamayo kan City Events Protocol and Public Information Office. Mga tugang nadala nindo kami asin nadangog sa KMFM 100.7 asin 89.5 Radyo Natin Naga. Asin nadadalan man nindo kami sa Naga City Government Official Facebook page, ang Naga Ngunyan News Facebook page asin Naga Smiles TV sa YouTube. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguni ang panlungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate Dolovieres. Mabalos. San Ramon, Urula, Banwan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan.